Entonces aquí vamos a hacer ahora una review, vamos a probar estos dos cautines. Por acá el amarillo tenemos el cautín que traen las estaciones de soldadura, la 898 de Blue, y por acá tenemos el cautín 110 por 60 watts de tiro rápido. Acá entonces vamos a comprobar, es decir, el tiempo de respuesta de cada cautín, a ver quién derrite más rápido el estaño. Entonces ambos cautines están programados para estar en 300 grados de temperatura. Entonces vamos a empezar acá. Así, vamos a encender a la misma vez. Vamos a encender este cautín y la estación de soldadura. Ambos ya prendieron. Sí, ahí está en 300 grados. Entonces vamos a ver quién derrite más rápido el estaño. Ya vimos que increíblemente ya este cautín, el otro cautín todavía, el de la estación de soldadura, no ha derretido el estaño, y este cautín ya vemos que está soldando. Es decir, que mucho antes que aquel. Ahora fue que el de la estación de soldadura empezó a derretir.